uhlala endaweni engenazwi namhlazana kudala izinto kuthiwa kwafika umoya kathethiswa ohlabelelayo uthi umoya ulandela izwi lilandela umoya. Ingcingane egwethekileyo lento yofuna ukubhaliswa ngumoya kodwa ilizwi akulifuni. Iproblem yelizwi kabangcwele liqondisa izigwegwe. Inyakamba singakholani nalo singalifuni ngoba umuntu engakwazi uthetha indaba zakho. Haleluya. Sinde sifikelele kulandela andimfuni manuzalwana usibani bani. Haleluya. Sandebe ngabantu abathi bangcwele ngoku yiveki kabani ngoku. Kuthiwe ikabani athi hayi ndawo yakule kabani because ubani uthetha ngendlela athanda ngayo. Haleluya. Ndike ndamqeqwa nam hayi kuba lapho bangcwele hayi akeke ndithethe mayingaba lapho ndaqeqwa nam kwathiwa tata ungena nini siyafuna uba sibe khona kulaa veki yakho. Haleluya. Ndathi nditsho phantsi kwakhumthuli anditsho kubo ndanditsho phantsi kwakhumthuli nditsho uba kungaphakathi mina andifuni umntu andifuni thixo bemfuna nikuthiwa kukhona imvusele lenyanga mina ndithi xa ndimyeza abayazi nangoku baza bayafika apha noba mhlamba ngafa kuyafika apha ngomza afike esekoteni yosisi. Haleluya. Ngoba funeka siphelele ngabantu babantu kodwa sivukane ngabantu abafuna uthixo. Ebangcwele ayikho into endisikelelayo mna engathi kuba uthixo andiqondisa izigwegwe. Ndithi yini thixo wam undibona ndilahleka kanti undithanda kangaka. Uthando lakhe livela xa ulahleka uduka. Akukhewula uthixo abantu bengaboni abantu bekuthandazisa abantu bekushumayelisa abantu bekuncoma abantu bekuthemba kodwa uthixo xa ekubona uyabhayiza akukhewula uthixo. Yamvela mna umuntu uyabona kwezancwadi ze-Revelations uyabona uthixo uba uyaziveza indlela ngayo. Uthixo bangcwele akayiyona into strange ukuthi xa senzile uthi uthixo ndithanda le nto kodwa ndinale ndawo. Haleluya. Akayisindi awuthixo njengoba thina sifunisiwe nje sibathanda kakhulu abashumayeli abathi ndithanda le nto kuwe. Sibathanda kakhulu abo. Haleluya. Kodwa aba bathi ndinale ndawo zinjani. Khawugqibezele le vesi sisi. Gqibezela mama. Bathi andikuwe ndilikhankanye ndithethe ngegama lakhe. Yes. Lisuka libe ngumlilo otshisayo. Ewe. Umlilo ovaleleyo emathanjeni akho. Zoyisakale kukunqanda. Asulwe bangcwele apho bangcwele. Belingayifuni nale ntibala. Lento yokwahluka ilizwi udungele eteksini uzixele bandawuthula noba bethetha izinto zabo ndithule ngoba ndifuna udobheka kodwa ilizwi livuke ngaphakathi kwakho. Hayi ngoba ubuplanile ngoba bangcwele siyahlupheka kule nto plani. Kunini ukushunyana enkonzweni uba mashumayele ezitreyinini ezibhasini eziteksini uziplane wenze kungenzeki. Kodwa into efuna nguthixo bangcwele yileyo bakuqala kugcwale izwi entliziyweni yakho ube umoya sevusa lona ulithethe ungasafuni kulithetha. Ngoba uthe wena kanti usulithetha ilizwi lingathi kwalifuni. Haleluya. Kuba namaxesha nathi bangcwele uqonda ngoku thixo le ndlela le onithethisa ngayo ndifuna uthetha ngayo. Kodwa le nto elapha ngaphakathi kwakho ikududulele ekubeni uba thetha le nto uthixo ayithethayo. Awusifundele mama
Noba ngomunye nje ufumene ukuqala abangcwele siyabaleka kwesivesi. Job 32. Funa abangcwele uThixo asincede le nto uyelizwi lakhe sithathe serious. Hayi xa shunyayelwa qha uyasifundela izwi lenkosi kodwa ulithathe serious. Job 32 verse 18. Omnye abesesithilela incwadi yendumiso 39 verse 3. Naba basaye baphethe ifoni bangcwele bakwazi ukukhawulezela. Akhawuleza afike. Verse 18. Yes. Kuba ndizele ukuthetha. Uthi lo ndizele ukuthetha. Awukwazi uzama ukuthetha ungenako. Uthixo makasincede bangcwele. Sibe ngabazalwane emfuleni abazele into yokuthetha. Hallelujah. Funda sisi. Undikuthile umoya wembilini yami. Umoya wembilini yakho ufanele lokaJeremaya. Ungolwabi ngaphakathi kwakho ungathethanga. Enkosi sisi. Cela sifundele le Psalms 39 verse 3. The more I thought about it, the hotter I got, igniting a fire of words. Asifundele ngesixhosa ukwenzela ukuba abangasifumanisi ukuwa bave kakuhle apha esiXhoseni. Verse 3. Yeah. Yaba nobushushu inhliziyo yami phakathi kwami. Inhliziyo yami kayigcwele ilizwi likaThixo inobushushu. Hayi bangcwele mani ngabafundi bezibhalo. Bathi abafundi bakaYesu lo gama babebhekele emabusi. Avele uYesu ngoba sebethelele anqobole nabo. Bathi kasele bechilekile bembona banguye. Bathi inhliziyo yethu ingafudumelela. Lo gama bethetha nathi ngoba ilizwi lakhe liyafudumeza inhliziyo. Nalento yokuba sibe nabantu abane depression. Uthi abane bipolar. Zonke izinto zihluphayo ingxaki lekhona kuba ilizwi belikhona. Ngoba lento emhluphayo ibiza ukuthi xa ifika abe ilizwi likhona. Xa ifika lento ilizwi likhona. Into ekwenza ukuthi ungumzalwane ude uyongena ku-depression. Uqale ku-stress, ugraduate uye ku-depression, uye kwizinto ekuthiwa ziyi-bipolar. Bayazibiza ngabantu bazo khona nezinye ezinokufiniye ekugqibeleni. Jesus. Hallelujah. Zonke zenziwa kuba uthenge ungumzalwane. Babuza abantu ba, hayi bo wenza kanjani ekhola umuntu. Abe lithoba lalento. Kanti ke benza ithoba kanazi enhliziyweni. Ezi zinto zimehlelayo ziyomlendisa estressini, ziyomlendisa ku-depression. Zizinto ebenza ukazifika. Hallelujah. Ilizwi elisenhliziyweni yakhe. Kanti uYesu wathi ngexesha ufika uSathane. USathane xa esithi jika lamatye abezizongo wathi uYesu angasonga-songa. Uyabona xa uYesu bengenalo elalizwi kuye evokulaphi. Hallelujah. It's